Kus me saame kokku? Mis mõttes, kus me saame kokku? No Tommi juures, ma arvan ikka. Saame kokku Tommi juures. Sul on ikka väga pikad juhtmed. Kulla karva päevake, tore esmas päevake, väiksed, keskmised ja suured. Saame kokku Tommi juures. Kulla karva päevake, tore esmas päevake, tore teisi päevake, tore kolma päevake, tore nelja päevake, tore reedeke, väiksed, keskmised ja suured. Saame kokku Tommi juures. Kulla karva päevake, nõnda veere peluke. Piu, piu! Aga nüüd oleme väike.